Helo a chroeso chi gyd i'r sgwrs yma sy'n rhan o arlwy Tafwyl Digidol eleni. Lleucu Siencyn ydw i, Prif Weithredwr Llenyddiaeth Cymru, ac mae'n braf iawn cael bod yma. Mae cynllun Bardd Plant Cymru yn ugain oed eleni. Fe ddechreuodd y cynllun nôl yn flwyddyn 2000. Ein harchdderwydd Myrddin ap Dafydd oedd y cyntaf i gymryd yr awenau. Ac ers hynny, mae pymtheg bardd arall wedi cael y fraint a'r cyfrifoldeb o ysbrydoli ac ymgysylltu â phlant ledled Cymru trwy farddoniaeth. Yn cadw cwmni fi heddi mae tri Bardd Plant Cymru. Yr un presennol, Gruffydd Owen, Casia Wiliam oedd yn y rôl rhwng 2017 a 2019, ac Ifor ap Glyn, ein bardd cenedlaethol erbyn hyn, oedd yn fardd plant Cymru rhwng 2008 a 2009. Croeso cynnes i chi'ch tri. Dros yr hanner awr nesaf, byddwn ni'n hel atgofion, yn cael clywed wrth y tri am eu profiadau yn y rôl, o'r da i'r drwg, i'r doniol, yn trafod pwysigrwydd y rôl ac yn edrych mlaen at ddathliadau 20 mlynedd Bardd Plant Cymru yr hydref hwn. Cawn hefyd glywed cerdd yr un gan tri o'u cyfnod yn y rôl. Hoffwn ddiolch yn fawr i Tafwyl am y gyfle i gynnal y sgwrs yma, ac yn bennaf oll, diolch i'r holl bartneriaid gwych Llenyddiaeth Cymru yng nghynllun Bardd Plant Cymru, sef Llywodraeth Cymru, S4C, Cyngor Llyfrau Cymru a'r Urdd. Felly, ymlaen â'r sgwrs. Fi am ofyn yn y lle cynta i Griff, beth oedd dy deimladau di wrth cael cynnig y rôl ac wrth gychwyn arni, a oedd unrhyw beth yn benodol oedd ei ti am ei gyflawni? Wel, yn gynta, uh, o'n i'n teimlo ffasiwn fraint bod uh, Llenyddiaeth Cymru wedi gofyn i mi am gymryd ar rôl. Um, o'n i'n teimlo'n aruthrol yn nerfus, yn meddwl uh, y, y, y bydd gofyn i mi sefyll o flaen plant a ysbrydoli nhw a'i diddanu nhw a osgoi'r holl tomatos fydden nhw'n yn, yn, taflu atai. Um, ond uh, o'n i'n gwybod bod um, cael y cynnig yn, yn andros o, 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 o fraint uh, ac o'n i eisiau gwneud yng ngorau, uh, yng ngorau glas. Um, be oedd yn bwysig iawn i mi oedd uh, y syniad fod barddoniaeth yn gyfle gwych i um, blant um, um, ddefnyddio eu llais. Beth sy'n wych am gerdd ydy, mi fedrwch chi sgwennu cerdd mewn cyfnod aruthrol o fyr. Um, mewn un dosbarth, mi fedar pob un plentyn adael dosbarth wedi sgwennu rhywbeth, uh, rhywbeth y medra nhw sefyll ar eu traed a darllen a mynd adra a dangos i'w, i'w rhieni. Um, A, a theimlo nad oes, does na'm rhaid i nhw fod ofn barddoniaeth. Um, mae rhywun yn cyrraedd yr ysgol ac yn aml iawn mae'r mae plant ofn barddoniaeth, a weithiau mae'r athrawon eu hunan ofn barddoniaeth. Bosib na dyna lle mae'r plant wedi cael y syniad. Lle. Um, felly, oedd, oedd hwnnw'n beth pwysig iawn i mi, um, sicrhau bod, uh, bod y plant yn, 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 yn teimlo'n abl ac yn hyderus um, ac isio uh, mynegi hunain uh, drwy, uh, uh, drwy gyfrwng y barddoniaeth, ynde. Ac mae'r syniad 'na wrth gwrs o um, dad ofni, os mai dyna'r gair, barddoniaeth yn rhywbeth bwysig, a fi'n credu falle mai dyna dy weledigaeth di fel Bardd Plant Cymru, oherwydd mae hiwmor a gwneud barddoniaeth yn rhywbeth um, rhwydd a naturiol yn, yn rhan o dy steil di fel bardd. Yndi, a be, be sy'n wych ydy, um, mae rhywun yn gallu ymateb i'r plant. Um, chos mae plant yn wych, does gen nhw'n ffilter, maen nhw'n gallu bod yn hyfryd o ddigwilydd. A mae'n braf bwydo hynna nôl i, i fewn i'r cerddi. Yn uh, fy nwrnod cynta yn mynd o gwmpas ysgolion, mi ddath, um, mi gael trafodaeth efo'r plant, a mi ddaru yna un hogyn codi law a jyst gofyn, faint oed wyt ti? A dwi'n faint oed wyt ti'n meddwl dwi? A yna drafodaeth o gwmpas y bwrdd ac yn holi, wel, ti'n ti fwy hen na mam a dad, felly dwi'n deud bod ti'n 57. A no, na, ti'n rhyw 20 mlynedd uh, allan ohoni, a dyma'r hogyn yn dweud, be, ond mae gen ti wrinkles! Felly, um, mae honno, uh, pan o'n i, pan o'n i yn sgwennu cerdd, nath y, y linell, ond mae gen ti wrinkles gael ei bwydo fewn i'r gerdd. A, um, do, oedd hwnna'n ddipyn o fedydd tân, uh, a dweud y lleia. Ie, yeah, mae eisiau self-esteem cryf iawn arno Cymru i'r genedl. um, Wel, dawn ni dod draw nawr i'n darlleniad cyntaf. Yr ymweliadau ag ysgolion, wrth gwrs, fel mae Griff wedi gweud, yw'r bara menyn i Bar Plant Cymru. Ac Ifor, os ga i droi at y ti, ti wedi dewis darllen cerdd nes di ysgrifennu ar y cyd â disgyblion Ysgol Beddgelert. Wel do, yn aml iawn pan mae rhywun yn, yn mynd i ysgol, uh, mae, mae rhywun yn cael rhwydd hynt gyn, gyn yr athrawon i wneud fel, fel a fynnwch efo, um, efo'r plant o ran be mae rhywun yn sgwennu. Ond yn yr achos arbennig yma, nhw'n dweud, wel, gewch chi wneud fel fynnwch chi, ond on, mae, mae camlwyddiant yr ysgol cyn bo hir, a sa'n braf o beth, te, te chi'n medru wneud rhywbeth hefo'r plant i nodi hynny. Wel, digwydd bod, oedd y oedd hwnna'n taro tant gyn i, 'lly, achos oedd, oedd yn nhaid, um, oedd nhaid yn gyn disgybl yn ysgol, uh, ysgol gynradd Beddgelert, ac yn wir, pan oedd nhw, sori, oedd yn gamlwyddiant uh, symud i adeilad presennol yr ysgol, ac oedd yn nhaid uh, o, o gyfnod pan oedd o'n cofio y symud yna, oedd o'n cofio bod nhw wedi cario planhigion a felly yna. Beth bynnag, um, oeddwn ni wedi bod yn trafod sut, uh, sut sy'n ni medru dwyn mewn gwahanol ddelweddau a music oedd wedi mynd â'i bryd nhw, felly rhyw music ydy'r thema hwn, ac yn wir, music roth y, yr, um, y teitl, uh, achos nath un o'r plant dweud, o, mae, mae, mae fatha'r, mae fatha'r, um, y music na'n dydi, uh, 1912 Overture, achos, uh, 1812, ond yn feddwl ta waeth am hynny, 1912 oedd yr ysgol di agor. Mae hi, be bynnag. Tai prysur y pentra yn poeri plant i'r glaw i'r lôn ddi-geir. Mae sŵn i sgidiau hoelion mawr yn ymuno'n soprano hefo alto, pedola, ceffyl a throl. Yna, cloch soniarus yr ysgol newydd yn torri ar yr alaw, ac yn creu crescendo traed cyn clep y drws yn cau. Mae'r plant yn rhannu'n dair ffrwd yn llifo'n ddiferol i'w lle. Babis, infants, a standard 1 i 7. Cotiau wedi tynnu, yn stemian o flaen y tân, ogla lledar tamp, chwys plant a sebon coch. Mae'r pensiliau'n gwichian wrth sgwennu ar lechan, a'r plant hŷn a'u pina yn gwneud i gorau glas a'i bysydd yn glaf gan frech yr inc. Dyma ogla grefu'n cyhoeddi cinio, a melodi dyddiol y cyllyll a'r ffyrc. Dyma resi siacedi brethyn, ffrogiau a phinafore yn bwyta ar ryddmau gwahanol, cyn canu tabla fel un côr yn ôl yn nosbarth y pnawn. A dyma, o'r diwedd, gloch ola'r dydd, cadach dros y bwrdd du, cadw'r llechi a gweddi frysiog cyn gwisgo'u capiau stabal a rhuthro drwy'r drws gan rhedeg yn rhydd. Mae'r glaw wedi peidio, a'r plant unwaith eto yn cael cynhyrfu'r pnawn, nes bod tai tawel y pentra yn llyncu sŵn yn ôl. A dyna fo. Arbennig, diolch yn fawr Ifor. Gafon i ti, os y ti unrhyw ach uchafbwyntiau bydde di'n cofio wrth gyfnod yn yr ôl, unrhyw atgofion penodol, rhai da, rhai drwg, neu rhai doniol? Wel, mae'n siŵr be mae rhywun yn uh, cofio fwy na dim ydy, ydy rei o'r perla mae rhywun yn cael uh, gyn, gyn y plant fel dudodd Griff, does na, does na ddim ffilter. A ar ddechrau un sesiwn o'n i'n o'n i'n uh, uh, trio hel syniadau ac yn gofyn i, i un o'r plant, wel, be, be sy'n be sy'n neud chi'n flin? O, medda fo, pan mae'r pan mae'r gath yn dwyn yn smokes i. Plentyn naw oed oedd hwn, cofiwch. Wel, dyna fo. Lle ti'n mynd efo hwnna? Dwi'n siŵr nath ni ymgorfforio mewn i gerdd mewn rhyw fodd. Uh, plentyn arall mewn ysgol arall wedyn yn gofyn, uh, gofyn i honno, um, be fysa'n neu chdi'n ofnus? O, siarc, meddai. O, da iawn, meddai, siarc, sgwennu hwnna ar y bwrdd du, felly, ie. Ie, o na, siarc hefo mwstash fatha Hitler. Wel, mae'r... Um, dwi, dwi, mae hwnna wedi aros hefo fi, de. Mae'r, um, a, a dwi'n meddwl, dyna, dyna un o'r pethau pwysica um, hefo'r broses yma, hefo'r prosiect yma. Uh, ma, da ni'n byw mewn byd yn anffodus lle mae, lle mae plant yn, am, yn cael ei annog mewn sawl cyfeiriad i dyfu fyny'n sydyn. Uh, um, ond mae dychymyg, dychymyg plentyn yn peth mor mor werthfawr. T'mod, um, os dyn ni'n troi at faes uh, celf, t'mod, oedd Picasso, dwi'n meddwl, wedi deud, o, oedd wedi cymryd pedair blynedd o fe i, i ddysgu peintio fath o Raphael, lle. O'n i'n peintio'n gain ac yn, ac, ac yn, um, um, yn gywrain, lle. Ond oedd wedi cymryd oes iddo ddysgu peintio fel plentyn. Wel, os fedrwn ni helpu uh, yn plant ni i, i ddal gafael yn ei, yn ei, yn ei dychymyg ac yn ei dawn i ryfeddu, lle. Dwi'n meddwl mae hwnna'n neud uh, cymwynas, cymwynas fawr ar, ar genedl yn gyffredinol. Gwrs, fel ni'n gwybod, talent plentyn yn dyfe i weld pethau trwy... trwy, trwy... Llais a chlywed llun, ie. Ie. Yeah. A um, mae'n ma eitha cyffroes, mae yna ma cwricwlwm newydd yn cael ei ddatblygu a gobeithio byddwn ni'n gallu gwneud siŵr bod yr elfen creadigol a chwilfrydedd yn parhau yn, a, a dim gormod o um, materion llym o ddysgu yn dod mewn i'n haddysg ni. Na i ofyn i ti fod, falle bod yn gwestiwn bach yn sensitif, oedd na rhywbeth o ti ddim yn hoffi ynglyn â'r rôl, neu os oes rhywbeth allu di gynnig newid neu bynnag? Um, na, ond oedd y profiad drwyddi draw yn, yn, yn hyfrydwch, hyfrydwch pur. Yr unig, yr unig feirniadaeth, os beirniadaeth, oedd, wrth gwrs, hefo gymaint o ysgolion a, a gymaint, gymaint o blant yng Nghymru, wrth gwrs, oedd rhywun yn ymwybodol o'i, o'i rwystredigaeth bersonol nad oedd modd wneud hynny mwy na, mwy na crafu'r wyneb lly. A wrth gwrs, yn y cyfnod yna, um, penodiad blwyddyn oedd uh, Bardd Plant Cymru, ynde? Uh, ers hynny, wrth gwrs, mae, mae partneriaid y prosiect wedi, wedi ymateb i hynny a wedi ymestyn y beth fel bod uh, Bardd Plant bellach uh, yn ei swydd am, am ddwy flynedd, felly mwy o gyfle uh, yn y, trwy, drwy hynny i ddatblygu prosiectau dros amser ac wrth gwrs yn, yn syml jyst i, jyst i mynd o gwmpas mwy o'r wlad. Gwych, na i droi at y ti, Kasia. Wyt ti wedi ymweld â rhywbeth fel 85 o ysgolion dros y gyfnod o ddwy flynedd di, heblaw sôn am yr holl ddigwyddiadau, prosiectau eraill ti wedi wneud. Um, beth fydde ti'n gweud yw gwerth yr holl ymweliadau yma? 85, am syndod bod fi wedi blino ar y diwedd. um, I fi, be o'n i'n deimlo oedd o'n rhoi drwsyd oedd rhywbeth gwahanol i be oedd y plant yn gael o ddydd i ddydd. Da ni gyd yn cofio bod yr ysgol, dwi'n meddwl, a dim ta waeth pa mor dda oedd eich athro neu'ch, neu'ch athrawes chi, dydych chi'm eisiau sbio arnyn nhw bob dydd o 9 tan 3. A wedyn dwi'n meddwl, yr profiad yna o gael rhywun hollol wahanol, rhywun hollol newydd, sy gobeithio yn dod â persbectif gwahanol. Dwi'n cofio mynd i un ysgol, um, mae'n enwi'r ysgol, ond fel nes i gyrraedd, ddoth y brif athrawes yn croesawu fi, a do hynny ddim yn digwydd yn bob man, o'n i'n meddwl argol am groeso. A wedyn dyma'n deud, dwi eisiau ymddiheuro O, am be? Medda fi. O, am y plant. Dweud, pam? Be maen nhw wedi gwneud? O, na, maen nhw, maen nhw waith caled chi, a, a di Cymraeg nhw'n dda iawn. A, ac so cyn i mi gamu mewn i'r dosbarth, o'n i'n poeni ac o'n i'n meddwl, o, ne fi wen, beth sy'n ymlaen i wen? Um, a wedyn dyma'r athro'n dod ac yn dweud, sori, mae hein o ddosbarth anodd. Um, bydda i yma i dy helpu di. A wedyn cyn dechrau, o'n i'n teimlo'n swp sal wedyn, o'n i'n meddwl, o, neu fi, sut, sut ddwy awr dwi'n mynd i gael. A dyma fi'n penderfynu wneud sesiwn ar emosiynau efo nhw. Achos o'n i'n meddwl, wel, sy'n blant drwg, ella, ella nawn nhw fwynhau, neu ella neith trafod emosiynau a helpu mewn rhyw ffordd. A gafon ni un o'r sesiynau gorau dwi erioed wedi gael. Um, a nes i'm gorfod codi'n llais yn un waith. Oedden nhw i gyd yn gwrando, a dwi'n meddwl na cwbl oedd o, oedd rhywun newydd, gwahanol oedd yn cyrraedd, ella heb unrhyw syniad a heb unrhyw feirniadaeth amdanyn nhw. Um, a wnaethon nhw sgwennu cerddi aruthrol o ffantastig, gwych, gwych. Felly dwi'n meddwl, ac oedd yr athro'n dweud wedyn, dwi'm yn siŵr sut nes di hynna. Ac o'n i'n dweud, wel, dwi'n meddwl, do'n i'm yn meddwl bod nhw'n blant drwg, o'n i'm yn dod mewn efo'r syniad yna yn 'y mhen, ac oedden nhw'n ffantastig. Felly dwi'n meddwl jyst rhywun gwahanol sy'n dod â rhywbeth ffres, um, mae'n rhywbeth gwerthfawr. A da chi'm yn gwybod pa blant sy'n mynd i ymateb yn dda hefyd. Oedd 'na resiad o hogia drwg yn ffrynt. Oedden nhw'n amlwg wedi cael eu hel i ffrynt i wneud siŵr bod nhw'n byhafio. A wnaethon nhw gyd sgwennu cerddi gwych, felly mae'n gallu tapio mewn i rywbeth annisgwyl weithiau, dwi'n meddwl, yn y plant annisgwyl. Ac wrth gwrs, fel wedodd Griff, mae pobl yn ofni barddoniaeth, falle'n hmm. credu digon academaidd neu dim digon da. Ond y gwir yw, gyda barddoniaeth, mae pawb yn gallu cymryd rhan, a falle mae'r plantos bach na, mae rhai athrawon yn gweld bach yn ddrwg neu anuddeg, yw rhai sydd gyda mwyaf chwilfrydedd a creadigrwydd yn y pen draw. Ie, yeah, a dwi'n meddwl, ch'mod, dwi'n casáu y term plant drwg, ond um, dwi'n meddwl weithiau bod yna rhywbeth ella, os oes rhywun yn yn chwarae fyny'r ysgol neu beth, ella bod hynny am reswm. A wedyn mae barddoniaeth yn gallu helpu weithiau tapio mewn i hynny. Dwi'n cofio wneud sesiwn mewn un ysgol a hogyn bach yn sgwennu cerdd am ei chwaer. A wedyn yn amlwg yn awyddus iawn i'w darllen hi, a dyma pawb yn gwrando yn y dosbarth. Ac yna i ryw deimlad o'r, syn, or teimlad yn y dosbarth bod yna rhywbeth yn arbennig am hyn. Ond dim ond amser chwarae wedyn ddoth yr athrawes ato fi a deud bod yr hogyn bach yna wedi cael ei fabwysiadu. A doedd o'm 'di siarad am ei chwaer ers misoedd ar misoedd a bod nhw'n cael lot o broblemau ymddygiad efo fo ac yn y blaen. Ond yn amlwg oedd sgwennu barddoniaeth am ryw reswm yn wedi caniatáu iddo fo siarad am sut oedd o'n teimlo am hynna. Wedyn, ia, yndi, mae o'n gallu cyffwrdd plant mewn ffordd annisgwyl, dwi'n meddwl, weithiau. A mae'r profiad hefyd yn gallu bod yn ddylanwadol ar y bardd ei hunan. A ti newydd gyhoeddi nofel newydd i blant gyda'r Lolfa, Sŵ Sara Mai, llongyfarchiadau mawr i ti. Diolch. A ym mha ffordd nath dy gyfnod di fel bardd plant falle ysgogi ti sgwennu'r llyfr hon? Wel, mae'r prif gymeriad wedi cael ei selio'n fras ar hogan fach nes i gyfarfod mewn ysgol. Oedden ni'n, o'n i'n cael sgwrs bach ar y diwedd, a dyma, 'na un hogan bach 'di dod â llyfr ato fi am anifeiliaid, ac oedd hi jyst eisiau siarad am anifeiliaid, ac o'n i yna am ryw chwarter awr yn gwrando, o'n i'n siarad am y gwahanol anifeiliaid 'ma. A dyma hi'n deud ar y diwedd, mae mam yn deud bod cysylltiad arbennig 'da fi 'da anifeiliaid. A nes i feddwl, wel, dwi'n mynd i roi chdi mewn llyfr, a dwi wedi. Ond hefyd, mae Sara Mai sy yn y llyfr yn hil cymysg. Mae teulu thad hi'n dod o Bala, a teulu mham hi'n dod o Ghana. Ac un o'r pethau nes i sylwi tra'n bardd plantio oedd bod 'na ddim digon o amrywiaeth mewn llenyddiaeth Cymraeg i blant, bod plant sydd yma yng Nghymru ddim yn gweld eu hunain yn y llyfrau Cymraeg. Wedyn dyna un o'r rhesymau hefyd mod i yn falch iawn bod y llyfr yma wedi cael golau dydd, bod ni'n cael prif gymeriad hefyd. Nid cymeriad ymylol, ond prif gymeriad sydd ddim yn wyn. Felly ie, eitha cyffrous. Hwna, ni'n edrych mlaen arw at ddarllen y llyfr yma, mae'n swnio'n lot o hwyl. Ac wrth gwrs, rhan bwysig o'r cynllun yn gystal ymweliadau'r ysgolion yw'r cerddi comisiwn sy'n nodi achlysuron neu ymgyrchoedd sydd o ddiddordeb i blant neu sy'n effeithio arnyn nhw. A Kasia, fe, fe, e, na i ddod at y ti ar gyfer yr ail ddarlleniad nawr, sef cerdd o, sy'n hynod berthnasol i'r cyfnod yma, sef un nes ti sgwennu i wardiau plant Ysbytai Cymru ar achlysur dathlu 70 mlynedd o'r Gwasanaeth Iechyd Gwladol yn 2018. Hoffet ti ddarllen honna i ni, plîs? Hi, ti. Ti yw'r un sy'n deud mae'n iawn, yn tynnu coes i basio'r pnawn. Ti yw'r un sy'n sychu'r gwaed, yn gosod baglau wrth fy nhraed. Ti yw'r llenni lliwgar braf sy'n lliwio oriau hir yr haf. Ti yw'r tiwb sy'n cario aer i mi gael sgwrsio gyda'm chwaer. Ti yw bip y peiriant mawr sydd wrth fy ngwely bach bob awr. Ti yw'r un sy'n canu cân pan fyddai wedi blino'n lân. Ti yw'r un sy'n creu cast gwych ac aros nes bo'r dagra'n sych. Ti yw'r doctor ddaw â gwên a llygaid doeth a geiriau clên. Ti yw'r nyrs sy'n nabod mam, yn nabod fi, yn gwybod pam. Ti yw'r un sy'n gwagio'r pot, yn gwagio'r bin, yn chwerthin lot. Ti yw'r dwylo meddal mud sy'n dod â chysur cynnes clyd. Ti yw'r curiad cyson iach sy'n dawnsio lond fy nghalon fach. Ti yw'r ffrind sydd fyth ymhell, yn ffrind am oes pan fyddai'n well. Diolch yn fawr, Kasia, gwych iawn. A diolch hefyd, wrth gwrs, i'r gwaith anhygoel mae pawb sy'n gweithio i'r wasanaeth iechyd wedi bod yn ei wneud dros y 3 mis diwethaf, fel bob amser, mae'n dyled yn fawr iawn i chi. Er gwybodaeth i'r gwylwyr fan hyn, mae yna nifer cyfyngedig o bosteri'r gerdd hyfryd hon ar gael yn rhad ac am ddim. E-bostiwch barddplant@llenyddiaethcymru.org a fe wnawn ni drefnu bod copi yn cael ei bostio atoch. Cymru yw'r wlad cyntaf i lunio deddf sy'n ei wneud yn gyfrifoldeb cyfreithiol i ni warchod cenedlaethau'r dyfodol, sef Deddf Llesiant Cenedlaethau'r Dyfodol. Mae Cymru, fel pobman arall, yn wynebu sawl her nawr ac yn y dyfodol, fel newid yn yr hinsawdd, tlodi ac anghydraddoldeb. Ac mae'n bwysig iawn ein bod yn gwarchod y rhai sy'n etifeddu'r problemau hyn. Mae bod yn eiriol o ran plant ac yn eu hannog i ddefnyddio llais wastad 'di bod yn rhan bwysig o waith y Bardd Plant. Ifor, beth fydde di'n gweud amdano rôl hollol bwysig um, bar plant yn hyn o beth? Wel, mae yn bwysig dde. Mewn ffordd, mae, mae, mae holl ethos y prosiect Bardd Plant falle wedi bod on, on message chadal y Sais cyn, cyn, bod, cyn bod y neges wedi cael ei grisialu ar ffurf y ddeddf. Um, a nes i ni ymhyfrydu yn y, dwi'n meddwl bod ni'n clywed digon am y ddeddf hon. Yn, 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 yn hyn o beth, mae Cymru wedi, wedi uh, fod yn flaengar iawn, uh, a mae, mae wedi bod yn fraint gen i fel um, uh, bardd cenedlaethol i, i sgwennu cwpl o gerddi i gyd-fynd ac i, i, i hybu rhai o amcanion y ddeddf. Um, Mae'r dwi'n meddwl, mestyn allan, dwi'n meddwl, ydy, ydy un o'r pethau allweddol. Uh, pan o'n i'n fardd plant, blynyddoedd lawer yn ôl bellach, um, dwi'n cofio un, nathon ni un digwyddiad i, uh, dwi'n meddwl i godi pres i, i Oxfam oedd hi, uh, yn digwyddiad yn Bethnal, Bethnal Green efo uh, beirdd plant o, o um, bedwar band 'lly. Uh, oedd yn rhyfedd o beth i, i, yn fanna i gyfarfod â Michael Rosen, oedd ar y pryd yn fardd plant uh, Lloegr, a dyma ni'n dall bod ni wedi cael yn addysgu yn yr un ysgol yng Ngogledd Orllewin Llundain oedd yn, oedd yn, uh, oedd yn dipyn o, o syndod lle. Um, ddim yr un pryd oedd ychydig yn hyn o fi. A druan honno fo, dwi'n dwi dall bod o'n yn, dod, dymuno'n dda iddo fo, achos mae, mae wedi bod uh, mewn uh, yn yr ysbyty efo Covid ers uh, cyfnod maith, ond yn gwella erbyn hyn. Beth bynnag am hynny, um, mae ma, mae'r ma, ma, ma Gymraeg yn un peth, wrth gwrs, dyn ni'n ni cyflwyno, sef un o nodau um, y, y ddeddf, lly. A nid yn unig, efallai, bod ni'n neud hynny trwy gyfrwng uh, yr ysgolion Cymraeg, sef y, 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 falle y maes naturiol i, i fardd plant, ond bod ni'n edrych ar am sut fedrwn ni mynd tu hwnt i hynny, efallai, yn y dyfodol, um, gan uh, gweithio at y, y nod o'r uh, miliwn o siaradwyr, ond dwi'n meddwl, pan ddylwn ni setlo am filiwn, dwi'n meddwl mae gen i hynny'n barod uh, mewn rhyw, rhyw dull a modd. Lle. Mae pawb ar ryw fath o sbectrwm o, o siarad Cymraeg. Um, hynny yw, mae, mae rhai yn un pen y sbectrwm falle yn medru chydig o eiriau, a mae rhai yn y pen arall yn medru uh, llawer iawn o eiriau, ond wrth gwrs nid, nid, nid yw on-off ydi o yn y canol, lle mae, mae yna sbectrwm hir. Sut ydyn ni symud pobl o'r pen yma sydd efo chydig o eiriau i defnyddio chydig mwy o eiriau, a chydig mwy o eiriau, nes bod nhw'n teimlo, ww, dwi'n rhugl. Diolch, mae yna lot i feddwl amdano na. Mae lot i ddiolch i'r prosiect Bardd Plant Cymru dros yr 20 mlynedd diwetha um, am y cyfraniad pwysig. A mae, mae yna tipyn wedi newid ers yr 20 mlynedd nesa, um, er, er, er drwg a da, a mae yna lot o achos da ni ddathlu. Felly, Griff, fi'n clywed bod tipyn o gynllunio wedi bod eisoes am ddathliadau Bardd Plant Cymru yn 20 oed yn yr hydref. Wyt ti fodlon datgelu rhai o'r trefniadau hynny a falle edrych mlaen i'r dyfodol, um, beth hoffet ti weld gyda rôl rhwng nawr a um, mis Awst blwyddyn nesaf pryd bydd y gyfnod penolwr di'n dod i ben? Bendant. Mae'n ma, ma rhyfedd meddwl bod y prosiect yn 20 mlynedd oed. Dwi ddigon hen i gofio uh, yr, uh, y, y prosiect yn cychwyn o'n i dal yn yr ysgol a dwi'n cofio bod o, um, cael poster um, o gerdd gyn um, Myrddin ap Dafydd ar wal y dosbarth a, a dwi'n cofio um, oh, dwi'n dwi, dwi cofio oedd o'n, oedd o'n ddigwyddiad, o'n i byth yn meddwl fysa 20 mlynedd yn, yn ddiweddarach na fi fydda'n llenwi'r rôl. Lle. Um, felly un peth da ni'n mynd i fod yn neud ydy um, dwi wrthi ar hyn o bryd yn ysgrifennu cerdd i ddathlu uh, pen blwydd y prosiect. Um, mae yna fideo yn mynd i gael ei gynhyrchu gyd-fynd efo hynny. Um, a gan groesi bysedd y bydd um, pethau nôl i ryw fath o drefn uh, chydig bach mwy naturiol erbyn yr hydref y bydd yna uh, ddigwyddiadau ar hyd a lled Cymru yn uh, cael eu cynnal um, uh, er mwyn dathlu pen blwydd y cynllun uh, yn 20 mlynedd oed. Uh, rhywbeth arall sydd yn digwydd flwyddyn nesaf, uh, wel, rhywbeth oedd wedi cael ei ohirio uh, ers eleni uh, oedd um, cystadleuaeth ar y cyd rhwng Cynllun y Bardd Plant a Chymdeithas Bêl-droed uh, Cymru. Um, i ddathlu'r ffaith bod Cymru wedi cyrraedd Euro 2020 stroc 2021 fel y bydd i flwyddyn nesaf. Uh, mae yna gystadleuaeth um, farddoniaeth ar gyfer plant blwyddyn chwech ag iau um, i uh, ysgrifennu cerdd am chwaraeon ac uh, mae yna wobrau gwych yn cael ei gynnig gan y Gymdeithas Bel Droed, um, gan gynnwys uh, crys wedi cael ei arwyddo gan y sgwad. Uh, felly fydda i'n rhan o'r uh, broses o um, feirniadu hwnnw. Lle. Um, a yndi, na, mae yna ma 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 ddigon ar y gweill. Dwi'n edrych ymlaen arw iawn at um, fynd i Steddfod yr Urdd y flwyddyn nesaf. Dwi'n teimlo bod dwi wedi colli allan ar un Steddfod yr Urdd uh, oherwydd yr, yr hen gyfnod um, rhyfedd yma. Ond wrth gwrs, mae'r um, cyfnod rhyfedd yma wedi hefyd rhoi cyfle i mi wneud pethau gwahanol. A wrth gwrs, dwi'n meddwl, um, i'r raddau mae cyfnod y Covid wedi gorfodi ni ystyried pwysigrwydd um, yr elfen digidol i'r swydd, wbath oedd prin yn bodoli yr un graddau uh, 20 mlynedd yn ôl. Uh, ac felly um, mi, fydd, um, mi fydda i yn creu um, deunyddiau digidol uh, ar gyfer gwahanol oedrannau o ran, um, sut, uh, o, o ran creu gweithdai um, uh, digidol addas. Lle. Um, felly weithiau mae angen rhywbeth i wthio'r cwch i'r dŵr fel petai. Lle. Um, ond na, dwi'n edrych ymlaen arw iawn at y, at y flwyddyn nesaf yma fel petai. Wan dwi wedi cael yn rhaid danaf fel petai. Mae'n cymryd, tua, dwi'n teimlo bod o'n cymryd tua blwyddyn i'r bardd plant uh, ffeindio, uh, uh, ffeindio draed fel petai. Lle. Ac i ni gyd wedi mwynhau dy heriau di wythnosol di um, a hefyd rhai'r Children's Laureate a mae'r uh, plant yn y tŷ fan hyn wedi joio nhw. So ar rhan fy mhlant i a nifer o blant, diolch i ti am diddanu di da'r um, heriau yma. Diolch, diolch iddyn nhw. Mae, ma, ma wedi bod yn bleser uh, darllen nhw ac uh, deud gwir uh, yn, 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 yn rhyfeddod. Dwi'n siŵr os dwi'n job i'n saff, deud gwir, safon rhai o'r cerddi yma, chwarae teg iddyn nhw. Ni'n agosáu at ddiwedd y sesiwn, a mae yna un gerdd ar ôl 'da ni chlywed, sef Dyn Di, Griff. Cerdd nes di ysgrifennu tua mis a hanner yn ôl, sy'n adlewyrchu teimladau plant a phobl ifanc yn ystod y cyfnod rhyfedd hwn o'r coronafeirws. Ie, yeah, oedden ni'n teimlo bod um, hynny di, oedd o'n bwysig bod ni yn, uh, yn nodi'r cyfnod yma efo cerdd a chwarae teg mae Ysbyddrec wedi um, gwneud uh, ffilm i gyd fynd efo'r uh, efo gerdd um, mae'n werth cael golwg ar honno. Uh, hyn, dyn nhw hon. Sgwn i sut na i gofio hyn, codi llaw ar ddynion bin, gwneud gwaith ysgol mewn pajamas, tynnu lluniau ar fananas, dysgu enwau ar adar mân, gwylio fideos calon lân, weindio'n gilydd, cael llond bol, ffonio ffrindiau, siarad lol, sgrolio, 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 nes bod llgada pawb yn rolio. Ia, crio, ond mwy o chwerthin, rhannu jôcs wrth fwrdd y gegin, treulio oriau yn yr ardd gefn, prydau bwyd heb fawr o drefn. Meddwl am yr arwyr tawel sy'n ein cadw ni'n ddiogel. Sefyll yn y drws yn copio. Dysgu nain sut mae snapchatio. Edrych mlaen at amser te, gwylio'r cathod ar y we. Neb yn siŵr beth ydy'r dyddiad. Bach o ffrio, lot o gariad. Golchi'n dwylo, danfon cwtsh, mynd am groen i'n gilydd dwtsh. Bwyta mynydd mawr o dost, ac ambell awr y fach wirion bost, dawnsio disgo, karaoke, esgus hedfan ar ffon hoci. Tydi o ddim yn fêl i gyd bod yn sownd yn tŷ o hyd. Ond pan ddaw eto haul ar fryn, mi dria i gofio'r pethau hyn. Y pethau gadwodd ni ynghyd, y pethau bach sy'n werth y byd. Diolch. Diolch yn fawr iawn, Griff. Cerdd hynod amserol i gloi sesiwn hyfryd yma. Cyn gorffen, hoffwn ychwanegu bod rhagor o wybodaeth am gynllun Bardd Plant Cymru, gan gynnwys adran lle gallwch ddarllen yr holl gerddi comisiwn a gwybodaeth ar sut i fynd ati i wneud cais am ymweliad ysgol ar y wefan www barddplant.cymru. Diolch yn fawr iawn i chi'ch tri am sgwrs ddifyr iawn, ac edrych ymlaen yn arw at y dathliadau pen-blwydd yn yr hydref, ac i weld le fydde di'n cymryd pethau yn dy ail flwyddyn, Griff. Diolch i chi'r gwylwyr, a mwynhewch weddill Tafwyl Digidol.